Hayırlı sabaalar, bizim siiredicilerimiz. Eni gün programmasını ilerlederiz. Bu ara lafedecez Komrat kasabası için hem dä onun süretleri için bizim resimcilerin yaradıcılıında. Sölärkän Komrat kasabası için, burada sade sokakları, meydannarı, nesä datalar baalatmayacez. Çünkü herbir kasabanın harakteri yaşêêr insannarın da süretlerindä, o erlerdä, angılarında biz sizinnän gezeriz, o maalelerdä, angılarında biz sizinnän büüdük. Hem dä, belli ki, herbir resimci görer kendi yaşamak erini kendi bakışınnan, o takımda geçirer platlara kendi görüntülerini. Bu dinnenmä günnerindä Komrat kasabası nışannayacek kendi 237-nci yıldönümünü. Hem dä büün biz lafedecez kasaba için, nicä ilham verän bir sızıntı için, hem dä kasaba için, angısı kendili özel istoriyaları açıklêêr. Bizim musaafirlerimiz resimcilär Vitaliy Manjul hem dä Grigoriy Deçev. Adamnar, angıları Komradı kendi gözlerinnän görerlär, hem dä görerlär onu, ne sıradan insan bekim görämeyecek. Vitaliy, Grigoriy, hayırlı sabaalar. Sabaa hayır olsun. Hoş geldiniz. İlktän çekedecez, alem, bölä bir yılınca soruştan. Herbirinizä deyni Komrat kasabası bu ne soy er? Bän onu sayêrım evim benim. Yollar, geniş yollar uzansın, uzun benim içerilerim var, angılarını, kultura evi, o bana sayılêr nicä içeri, angısında bän çalışêrım. Kasabayı, Komradı sayêrım haliz bir büük, bir büük ölä ev, çok-çok, neän var nasıl gireyim, çok odalı. Odalı, da. O bana pek cana yakın. Grigoriy? Bana hep Komrat benim evim. Biz burada küçüktän büüdük dä gezdik bütün, nicä deer, Komratta, gördük hepsi gözäl erleri. Halizdän mi resimci görer kendi bakışınnan kasabayı başka bir bakışlan, deyecez, nicä sıradan insan? Ölä var. Resimnär başka türlü bakêrlar. İnsan var nicä geçsin, esap almasın, ama resam geçärkän o tutar aklında da sora getirer evä da çizer onu. Siz nelär görersiniz? Ne soy bakışlan siz görersiniz kasabayı, bekim kimi yapılarını, kimi insannarını, kimi kır bayırları, angıları taa bizdä görünerlär, da ne siz geçirersiniz resimä? Bir vakıt, söleyecäm, te şindiyädän bu uuru tutêr Grigoriy Petroviç, Deçev Grişa Grigoriy. Evelki yaşlı evciklerä resim yapêr pek gözäl. Biz bir vakıt gezärdik sokaklar üstündä, yollar üstündä, hep gezärdik da bakardık, neredä kaldı te o eski evlerdän, da yapardık etüd gibi. Sora yapardık büük manzara. Grişanın uurusu şindiyädän ölä yapêr, şindiyädän çizer manzaralar, neredä var evelki evciklär, samanı neredä taa kaldı, deyni kalsın istoriyada. Benim tarafımdan geçtim bunu bän dä, ama bitki vakıt bän düşünärdim kasabayı göstermää biraz urbanistik tarafından, urbanistik tarafından, zerä bizim kasabamız büüyer, her yıl diişer, kaldırêrlar üüsek evleri, çok katlan. Kalêrlar da eski dä evciklär. Da denedim göstermää Komradı büünkü vakıtta. Büünkü vakıtta. Onun için dä yaptık, te, Kultura bakanının yardımınnan yaptık bir resim sergisini. Bän dä denedim göstermää Komradı her taraftan. Siz zamandaş Komradı gösterersiniz, şindiki. Grigoriy, siz? Sizin yaradıcılıınızda Komradı nesoy gösterersiniz? Var, var. Eski vakıttan. Eski panir, eski evlär, sokaklar eski vakıttan. Çok evlär şindän daanık, onnar yok. O resimnerdä, angılarını siz eski Komradı gösterdiniz, çok mu var erlär, binalar, angıları büünkü gündä artık yok, silindilär er üzündän? Taa kaldı, taa var. Ama yıldan yıla çoyu kaybeldi. Kaybeldi evlär. Var mı Komratta er, angısında, bekim, siz çıkıp dışarıda yazêrsınız resimneri, ya da er, angısı baalı sizin kendi yaşamanızlan, paalı bir er? Bän, bana nasıl bän söleyecäm, bän söleyecäm, te nicä var, diil salt bir er. Bir paalı bir er, neredä bän yaşêêrım. Tükänäskada benim evim, angısını burada bana verer dädum benim. Ama ölä dä hergün bän açan giderim gezmää, işä mi, neredä musaafir dostlarıma, bän hep bir bakêrım, te neredä bän geçerim, da gözelliklär bizdä var herbir sokakta. Salt aç gözlerini, ölä çıktı, ani biz resim gibi çekederiz görmää ölä işleri, angıları kimär kerä görünmeer dä. Da bän söleyecäm, te şindi var nasıl çıkmaa, te ayırın nesoy sokaa, biz bulacez orada gözäl bir iş, gözäl bir er. Onun için dä bizim işimiz nesoy, göstermää insana, angıları siirederlär, bakêrlar, naşey biz yapêrız, üürenmää, inceldä biz görmää te o gözäl işleri. Yani da bu, kimär kerä geçeriz da etiştirämeeriz bunu esap almaa. Bizim işimiz bunu göstermää. Üürenicilerinizä buna üüredersiniz mi? Ne zaman gelerlär, hepsinä hep bir söleeriz. Naşey büün gördün. Te şindi bu bizim bölä vakıtlan hepsindä var gadjet, telefon, onu, bunu. Bän kimär kerä onnara sorêrım, te gelärkän bir çıkardın telefona, gözäl er gördün mü? Deyni oturasın te şindi bendä burada klasında da çekedäsin çalışmaa, yapmaa o resimi. Her kerä bän deerim, telefon elindä tutêrsınız, diil salt kendinizä selfi yapın. Sän baksana, üüren görmää gözäl bir er. Çıkar onu, getir bana, biz bakacez da yardım edecäm sana yapmaa gözäl bir resim, bir manzara. Sade mi erleri, osa insannarın da var eri bu süjetlerdä, angıları? Var, var. Te Grigoriy Petroviç tä taa çok janrovıy kompoziţiya tarafından, hem dä o yapêr, çizer pek çok, çok insan, gösterer yaşamayı. Bendä dä var, ama bendä onnar hepsi etüd gibi. Acaba resimcinin bakışı hep o bir duuma erinä, deyecez, Komrada, yıllarca diişer mi? Başka-başka türlü bakışlarlan bakêrsınız yıllar geçtikçä, osa da hep o uurda mı kalêr? Adam açan büüyer, onda diişer duyguları da, bakışları da. Yaşlan çekeder kör dä olmaa, görmeer dä hepsini içindä vakıtkan. Ama söleyecäm, ani küçüktän hep kadar kalêr, var küçüktän te bu sevda. Te bu sevda, ani biz küçüktän onu duyduk, te bu kasabaya, bu erlerä. O kalêr şindiyädän, o bakış, nicä küçük uşak gezersin da bakêrsın. Halizdän sän çekedersin gezmää o erlerdä, angılarında sän küçükkän kaçınardın, te o tekerleklän, osa çamur içindä, yaamur içindä. Halizdän senin canın da, te o bakışın senin kalêr şindiyädän. Şindiyädän. Diişeriz biz, yaşlan çekederiz görmää da annamaa, ani bän şindiyädän var nasıl söleyim, ani var ölä sokaklar, angılarında taa etiştirmedim geçmää. Da kimär kerä açan orayı etişerim, bän bakêrım da bana o geler biraz fasıl, ama çekederim görmää, bak, te bunda vardı nicä yapmaa resim. Acaba çok mu aklınıza getirmeklär çıkêrlar şindi üzä, angılarını isteersiniz, bekim dä gösterersiniz o platlarda resimnär çıkarakan? Te nicä sölediniz şindi, küçüklüünüzdä tekerlää dugurladınız, bölä kıpımnar, onnar geçmiştä kalêrlar. Gerçektän dä onnar paasız, çünkü sade akıllarımızda kalêrlar. Uşaklar şindi bölä oynamêêrlar. Nu, Grigoriy Petroviç yapêr şindiyädän, çizer bölä manzara. Nelär çizersiniz akıla getirmeklerinizdän? Bän çizerim bu işi getirmää akıla insana, ne vardı eskidän. Onca bir istoriya, onu lääzım kapmaa da göstermää, kaybelmesin. Unutmamaa. Kaybelmesin bu. Baalantıyı geçmişlän hep kadar yapêrsınız. Yapêrım. Onsuz yok nicä. Onsuz yok nicä. Uşaklara bölä işleri annadarkan acaba nicä kablederlär şindiki uşaklar? Gülerlär mi? İsteerlär portretlerdän bir şey görmää, fasıl mı geler? Fasıl. Gülmää dä alêrlar. Kimär kerä gülmää alêrlar. Sän çekedersin annatmaa, naşey sän küçükkän, diil elindä, ona 10 yaş, o elindä tutêr iPhone, iPhone 17, 13 da bakêr, sän dä ona annadêrsın, sän 10 yaştaydın, gezärdin te orada derelär içindä, toplardın taftadan avtomatçık osa yapardın kendinä bir arabacık da çekärdin ipliklän onu. Onnar te ölä bakêrlar bizä da almaa, gülmää bizä alêrlar. Bölä vakıt hızlı-hızlı hepsi diişer. Dooru temayı kaldırêrsınız, çünkü büünkü gündä halizdän aldıynan uşaklara hazır oyuncaklar vererlär. Ama o zamannar kendi ellän. Uşaklar kendi ellerinnän yapardılar oyuncakları. Onun için dä onnar akıllarında kalêrlar. Kıyamadılar ne kırmaa, ne onnarı nesoy diiştirmää, hem dä onnar paalıydılar. Komrat hem dä onun yaşayannarı acaba resimcilär nicä görerlär Komradın yaşayannarını? Komradı büün, yıllar aşırı. Zamandaş Komrat, zamandaş yaşayannarı. Diişti mi insan, diişti mi Komrat? Taa ileri biraz, nicä taa, bana yakışmêêr sölemää evelki vakıtlarda. Bän sayêrım şindiyädän kendimi uşak gibi, genç. Söleyecäm, ani tölä bir 30 yıl geeri, 35 yıl geeri, 35 yıl geeri, bän açan görärdim bizim yollar üstündä, geniş bizim büük yollar üstündä gidärdi adam beygirlän, kotiklän, eşeklän. Bu bana gelärdi diil fasıl. Bän ölä dä annardım, benim kendim, benim dädum gezärdi, panera gidärdi eşeklän, kotiklän. Şindi sıydı çıksın bizdä adam kotiklän, eşeklän, bu gelecek şindän fasıl, zerä yollarımız dolu probkaylan, dolu arabaylan, bilmäm naşey, Mercedes, Peugeot, her türlü şey, pataran. Pek hızlı diişti vakıtlar. Pek diişti. Kasaba da diişildi. Biz tezlää, sanêrım, bir 30-50 yıldan sora olacez megapolis gibi. Eşeklär kalmadılar, hem beygirlär deyecez Komratta, onun için onnar taa gezmeer. Kaldı ama diil onnar. Komratta yaşayan insannar, musaafirlär, ani gelerlär. Var mı ölä tipajlar, angıları bekim isteersiniz kendi yaratmalarınıza geçirmää, portretlara, bekim peyzajların bir payı olsunnar? Nu, bän söleyecäm, ani te şindi bölä vakıt, ani te bizä taa ileri açan gelärdilär musaafirlär yabancı erlerdän. Biz onnarı ayırı görärdik onnarı. Onnar vardı nicä tanımaa, nicä var. Bizim aramızda onnarı tanırdı da, vardı nicä tanımaa. Ama şindi bän kimär kerä etiştirämeerim annamaa, buna bizimkilär osa diil bizimkilär. Zerä şindi bizdä taa çok ne kadar var, bütün dünnedän biri geler bizim. Ekskursiya, sän şindi görmeersin, onnara pek taa bakmêêrsın. Var angıları Türkiye, çok türklär gelerlär, onnarı sısın bizä görä barabar birliktä kardaş gibi hepsi gezerlär, etiştirämeeriz onnarı. Şindi etiştireriz salt görmää, İndiyadan te geler, gördün, aha, te bu halis yabancı, bu diil bizim. Taa ileri bölä yoktu. Taa ileri sän yoktu nicä buraya etişsin. Ama bizim insan, diil salt kasaba bizdä büüler. Bizim insan da fikirä görä hep o da büüler. O olêr taa, söleyecäm rusça gibi, ţivilizaţiya tarafından. Taa çok dünnedä gezer. Taa gezerlär dünnedä, taa çok görerlär. Onun için bän ölä pek çok ta görmeerim, ani ona ayırılanêrlar biri-birimizdän. Biz yavaş-yavaş büüyeriz, biz nicä kasaba, biz dä ne kadar göreriz, biz dä genişleneriz. İ Komrat kendi 237-nci yıldönümünä şindi o taa kaavi, taa yaşlı mı kendi yaşlarına görä, osa gençlendi mi bu yaşlara, bu yaşa? Bana geler, ani bana geler, ani gençlener yıldan yıl. Gençlener, zerä te bu bizim gagauz sokakları kaybelerlär. Salt çıkêr, ani bir 50, bir 100 yıldan sora deyni görmää, nicä taa ileri yaşardılar gagauzlar. Göreceklär, alem kenarda, Tukanäskada kenarda, bekim te orada te Zareçyada kenarda, bekim. Burada, ţentrada şindän evlär büük, çok katlan büüyerlär. Bizim kasaba çekeder, bana geler, ani taa genç olêr te bu evlärlän. Olêr urbanistik tarafından nicä hepsicii kasabalar, büük kasabalar. Te bana geler te ölä diişmeklär. Bän duyêrım, ani gençlener hep kadar. Hem dä son soruşum. Acaba bir 50, 100 yıldan sora insan sizin resimnerinizi gördüünän ne isteersiniz bakıp o resimnerä duysunnar? İsteerim, satın alsınnar milyon paraya da versinnär o parayı benim uşaklarıma, nepotlarıma. Te bunu bän isteerim. Siz, Grigoriy? Bizim resimnär o istoriya. Onnara bakarkan insan görecek, naşı eski vakıttan vardı. İzlerimiz, naşı var, sadecä izler. Biz yapêrız resim, nicä söleyecäm, Te naşı var şindi da. Hep kadar gelecek vakıt. Bendä resim sergisinin için var. Bän bir ev yaptıydım. Te resim okulunun yanında, şu orada var bir yol. Köşedä. Köşedä. Bendä vardı bir beş resim yaptıydım onnar. Bir dä kerä geçärdim oradan, daattılar o evi. İ canım ölä sıkıldı, canım biraz, deerim, bak orayı hiç bilmedim. Ani te bu resimleri, angıları yaptım, gireceklär iz gibi, istoriya gibi. Da bölä bizdä var çok manzara, angılarını biz brakêrız. Ama diil ani girmää istoriyaya. Biz gördük gözäl eri, aldık da çizdik onu. Ama ölä kendi-kendisinnän o kalêr istoriyada. Biz bunun için hiç düşünmeeriz, açan çizeriz resim. Biz severiz o vakıdı, te o momenti, onu da yapêrız, onu da çizeriz. A sora, şindi nicä olêr. Dooru, ani sizin yaratmalarınızda yaşêêr istoriya, yaşêêr gagauz halkın tradiţiyaları, geçmişi, hem dä bu baalantıyı, bu izleri siz kendi yaradıcılıınızda brakêrsınız. Plannar için sölediynän, angı resimcinin ne soy plannarı gelecek yılına, çünkü çalışêrsınız hem resim okulunda Dmitriy Savastin adına, grupalar mı toplayacenız, sergilär mi yapacenız, nelär beklemää? Hepsini. Grupa, şkola toplayacez, resim çizecez, sergi açmaa. Hepsi plannara bu yıl var. Biz teklif ederiz, uşakları teklif ederiz, bitki afta bu ayın hem iki afta öbür ayında biz bekleriz uşakları, gelsinnär, kim sever yazılmaa, kim sever çizmää, resimci kim isteer olmaa. Te bu bizim yılkı plannarımız. Resimci gibi bizim plannarımız ne çalışmaa ileri dooru. İleri dooru yapmaa manzara, zerä bu bizim, bana geler, kurçamız, lääzım ileri dooru taşımaa onu da göstermää, ne kadar çok gözellik, ne kadar taa çok vermää insana, açmaa diil ne kadar da, diil ne kadar akıl, ama vermää energetika açısından da çekesinä görmää, ani onnar yaşêêrlar kasabada, diil icabı için, a yaşêêr orada, zerä Allahtan verili, zerä Allahtan verili göräsiniz o gözellii, angısı siz duyasınız kısmeti, angısı verili sizä, angısı verili onnara o gözellikleri. Te bana geler, resimcilär bunun için. Şiircilär dä bunun için. Çalgıcılar da bunun için. Sizin sergileriniz beklemää mi, siiretmää mi, olacek mı kolay bir erdä? Te sergi, benim sergim te şindi lääzım başlasın, bitsin bu ayın bitkisindä. Sora genä oktyabrda, o sentyabrda genä bän çıkaracam, genä bakaceklar taa eni manzara. Biz hep bir başardarkana bir sergi, resim sergisini, biz düşüneriz, ne yapmaa ileri dooru da. Genä benim duygularım bölä. Bän genä ileri dooru gösterecäm kasabamı, ama te şindi bendä geldi duygular, çekedeyim biraz gezmää küülerdä, Gagauziyada, da oradan da biraz çeketmää yapmaa resim, göstermää insannara, ani var diil salt Komrat, var Çadır-Lunga, var Vulkaneşti, var, nu, var çok küü, angıların gözelliklär orada da pek çok var. Da yapmaa ölä bir resim sergisi, nu, bän sanêrım, bir yılda bekim bendä çıkacek bu plannar. İi başarılar dileriz çalışmak uurunda, yaradıcılık uurunda. Saa olasınız meraklı konuş için hem dä kolaylık için bakmaa Komrat kasabasına resimcilerin gözlerindän. Musaafirlerimizä gözäl bir günü dileriz. Programamız da ilerleer. Bizimnän birliktäydi bu sabaa vakıdında Gagauziyanın bilinir, anılmış resimcileri Vitaliy Manjul hem dä Grigoriy Deçev.